Ukanti kwiphondo laseMpuma Koloni besithethe nentatheli yelijelo uLwandile Mbulali esedutywa kwindawo yeeteksi neebhasi esichazela ngabantu ababuya kwindawo ezifana naseRhawutini naseKapa nakwezinye iidolophu ekusetyenzwa kuzo. Oonoteksi bayakhala ke ukuba bona akukho nto baxelelwe yona ngokuziphatha ngeli xesha lokuvalwa mba kweentshukumo. Sibulise kubaphulaphule sikwirenk yebhasi edutywa namhlanje nalapho ibhasi ezithi zisuke kwindawo ezifana noKapa nakwindawo ezifana nakomaJoburg esifikela kuyo. Namhlanje uyakhumbula ke into yoba lusuku lokugqibela phambi kokuba kuthiwe kuyavalwa, abantu bayafika basuka kwindawo ezahlukeneyo, oKapa abo nakoJohannesburg. Xa uthi ujonga apha emva kwam khona abaqhubi bebhasi nalapho basalinde abantu abazayo abazokhwela apha abaya kwindawo ezifana ke nezo bendithe ndazibalula ngaphambili. Kodwa ndifuna ukhe ndithethe nomnye wabaqhubi bebhasi neteksi apha edutywa asixelele mhlawumbe kuba bayazazi na indlela zokuzikhusela kule coronavirus kuthethwa ngayo. Mhlekazi, ngicela nje usixelele uba niyazazi na indlela zokuzikhusela kwi-coronavirus nokukhusela abakhweli benu apha ezibhasini? Asiyazi tatam, ndingufuzile Mgushelo mna apha edutywa umphathi. Le ndlela yozikhusela siyazi ngoba zange kuze kwa mntu apha, siyiva nje baliso. Umasipala usiyekela apha edutywa, akho namanzi lawo osela wabantu uba bancedakala. Asinazo neethoyilethi kule ndawo sime kuyo, sime nje. Tata, umthetho othethwe ngurhulumente sizawuthobela, ndizawuthobela. Andizuphinda ndizulazule ndithi ndiseKapa ndibe namhlanje ndiyagqibelisa ukuhamba kuya eKapa. Lowo ngomnye wabakhweli bebhasi apha edutywa oya kwindawo yaseKapa nalapho yokuchitha khona le 21 days ye-lockdown khona. Kum uLwandile Mbulali nokuxoka Mgubase sibuyela kuwe estudio.